from birth to death. Manibat king ing metung a tau mibait ya keti king yatu, ampon aketang tatalwi nang ugtu ning bie na, o pangisnawa, o mekad angga potang ikutkut da ne, atyu ing pamanangis. Pota kanung mibabait ing metung a bingut, metung a simbolu na mabie ya, ya pin tang kumiak ya. Potang mibait ing metung a anak, at e ya kiniak, pigaganaka no reng doktor ampong narsis, mekad ala yang bie ing bingut. Pero potang damdaman da neng ing kiak na ning bingut, kalwal na king sepupunan ning metung a indu, matula la reng papanganak, at mekad ing buung pamilya makanyan mu naman. Pota namang ume neng mate ing metung a tau, atin mu namang kikiak, tatangis, lulua. Nung ing pangabait na ning metung a bingut, tula ing kiak. Kening kamatayan, lungkut, lumbe, kawalan, pamangulila, ing pamanangis at lua. Anyang ababatyawan na ne ning Ginu tang Jesucristo ing Jerusalem, lalawen ne at tengisan ne. Kinyak, linwa, menangis ing Ginu. Nung balu mu mu, makaibie keka king aldo iti, ngana ning Ginu. Dapot e mu pinakakit ngeni. Mialiwang klasi pu ing kekatang lua, ing kekatang kiak, ing kekatang tangis. Mekad neng minsan damdaman tala pu reng pengari, potang tatangis la. Lalung-lalu na, pota pung pengaralan da la, sinermonan da la, tiru da no man ding karelang anak. At ngana, nanu, nukarin ke rugu mikulang? Nukarin ke mikamali? Ustu naman ing pamagparagul mi king anak a iti, ot meging yang makanini? Mekad, makanyan ya naman ing tono na ning Ginu. Menaral ku, tinuru ku, ikit yu reng e gana-ganang malang depatan ku. Ot e ko pa bisang maniwala kanaku? Mekad makanyan ing tangis na ning metung a indu karing suwail, masya sa buntuk dang anak. Lalung-lalu na retang melili dalan king bie ra. Gewa deng e gana-gana, pero nanu pa mu rin ing gagawan da? Mas pipilinan da ing sarili dang nasa. Pero atin naman pung pengari, a nung nukarin, wa, tatangis la, wa, kikiak la, pero aliwang klaseng kiak. King pung seminaryo, anggyang pa pung yang seminarista kami, angga na ngening formator ku, pota pung graduation da reng anak deng seminarista, wa, mipamie la reng diploma, mipamie la reng medalya, reng certificates, misabit la reng e gana-ganang medals kareng anak. Dapot ketang tatalwi nang party ning graduation, yapin pu itang ausan dang tribute to parents. A nung nukarin dening anak mi-graduate, menari, ding e gana-ganang tinggap dang medalya, certificates, diploma, mitagmu la king libutad ning altar o ning entablado ing kayang pengari, at ing e gana-ganang tinggap da, idaun da la't ibalik kareng pengari da. Anggyang e ka bisang kumiak o mipalua, potang akakit mu itang eksenang ita, lalung-lalu na potang pung deng pengari, e da apibata. Anggyang dakal manalbe, mipakiak la. Minsan kayari na pu ning graduation, potang ume lang siklod kekami reng pengari, ume dang sabian, "Among, king lugud ning Apung Ginu, asadsad mi ya ing anak mi." Bistamat king kasakitan ning bie, mikabus kami. Ing kiak da, e pu ning konsumisyon, e ning mua, e ning akakit. Nune ing kiak da, ume ne, kiak ne ning tula. Tula ning tagumpe at tula ning pamanantabe ning Ginu. Kapatad, ikayu pung makiramdam ngeni sisimba king kekatamung online mass, ampong king kekatamung radyo. Kutang, nung pung ing Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo, lawen ne ing yatu ngeni, nanu kayang maging reaksyon na? Pota pung akit no pu reng mialiwang giyera kareng mialiwang bansa. Potang akit no pu reng mialiwang klasing korupsyon, pamanabusu, pamamate. Pota pung akit no pu reng mialiwang dewakan, karahasan, a dulut na ning bibie da reng sikakatau. Pota pung dening binye yu at pigkatiwala na kekatamung yatu sisiran pauli ning kasakiman. Nanu kayang maging reaksyon ning Ginu tang Jesucristo? Tumangis ya naman? Sabian na, "Dinaun ku na ing bie ku kekayu, bang kanita ikayu mikabus, pero oyni pa rin ing kapalit." Tangis ning inanakit, ning mua, o pamanyumba, o ning lungkot. Wa, tutu, dakal pung malyaring makanyan, na makalungkot talaga. Pero paniwalan ku, kaluguran kung kapatad, dakal pa murin kayapan keti king yatu. Dakal pa murin masanting a malalyari keti king yatu. Dakal pa murin mayap a pilubluban keti king yatu. Pota pung akakit ko pu, reni pung mag-deliver food. Akakit ku lang, atne pu kapaling aldo, mumuran, babagyu, atyu la king dalan, manaya, at makasadyang mag-deliver kareng mag-order online. Ot gagawan da ini? Para kekatamung customers da? Ali. Para kareng pamilya da, e wari? E wari ating mebalita, misan magpainawa ya mu, pero angga king katataulian ning bie na, obra pa murin ing isipan na. Potang atin tang akakit pengari, gagawan ding e gana-gana para karing karelang anak. Tangisan na ning Ginu, palage ku tumangis ing Ginu king tula, potang manakit yang makanyan. Tumangis ing Ginu, potang manakit yang taung alang nanumang pamanyaup, alang sukli ot e manayang sukli king pamanyaup na't masabal king metung at metung. King pung pandemyang iti, linto la naman ding malam a pilubluban. Anung nukarin dakal mengailangan? Yes. Pero dakal la naman pu reng mibuklat a pusu at pitak at bulsa king pamamie. Karakal pu, kalugurang kapatad, na nung nukarin wa, sana e ya pu tangis ning mua at pinanagit. Nune, tangis ne ning tula. Katataulian a kutang, nung pung lawen ne kaya ing pusu tamu ning Ginu? Nung pung lawen ne ing pamisip tamu ning Ginu? O nung pung lawen ne ing mabilug tang pangatau ning Ginu tang Jesucristo? Nanu ya naman pu kayang klasing tangis o lua o kiak ing lumual kaya? Sana e pu tangis ning mua, ning inanakit at pamanginayang. Nune sana ing akit ning pusu tamu, pamisip at mabilug nang pangatau, lua ne ning tula. Wa, busal na ning kapagsubukan, busal na ning dewakan, busal ning kaynan tamu, magsumikap tamung tuki kaya. Na nung nukarin pikasala tamu, wa, Pero ngeni, bisa ta nang migbalik lub kaya. Bisa ta nang magpakakayap. Bisa ta nang maging malugud at mapamatawad. Bisa ta nang tuki keya. Tumangis ya? Wa. Pero tangis ning metung a ibpa, kaula ne ing anak nang magbalik lub kaya. At karin manatili tamu king bie alang angga. Amen.